Nuam ziahziah ei. 2025 January kha, tu-in a kal nihna ah ei teng biakinn siangtho sungah hong kimukhawmsak ahih manin tua Topa'n minthanna, vangliatna, pahtawina tang tawntung ta hen. Halleluiah. Tuzing kawng gak ka bulh ding mangngilh ing in ah hong theisiam vo. Ka kisuang pianpian ing ei, ka om khat nuam mel lo. Lawmte pau le khedap bulh loh tawh kibang. In ah tuni in ah 2025 adingin ah pawlpi in ah thubulphuh i neih ahi. A thukzaw kalsuanna, a thukzaw in ah nuntakna, a thukzaw in ah sepkhiatna ahi zongin ah a thukzaw cih thubulphuh i neih mah bangin tuni in ah hun tomno sungin ah tua kikumsuk nuam hangin ah, kikum ci kei ni in ah, lungngai khawm nuam hangin ah, a masa in ah, sermon kong pai ma in ah, dena i lasak, galkap tam man hi lo. Mete, a thulu bang paka le. A masa pen ka kha tha bek, na kha tha bek tawh. Tua pen hong sapak ning. Sapak ni hi lo, hong sapak ning. Hehpihna tawh music te hong hun la. Tua ciangin ah, hih takah PowerPoint hong suaksak un la. Bang hangin ah hih la hong sa nuam pak ka hiam cih leh, a beisa 2024 hun sung ahi zong, tu-in ah i maingat to ding ahi 2025 sungah i nuntakna, i kalsuanna, i innkuan, i mimal nuntakna sungah ei tha tawh tai lo ding hi hang. Ei thahatna tawh hanciam vanvan in ah nuntak sawm lo ding hi hang. Tuni in ah kua tha tawh tai ding hong gen nuam ka hiam cih leh, Topa tha tawh tai ding hi hang ci hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah a beisa hun khempeuh ah i pawlpi sungah zong khitui luanna, naptui luanna le dahna kahna khitui luanna hong om hi. Ahi zongin ah tuate sung mah ah zong Topa in ah tua dahna kahna sung mah ah ama hoihna a thakin ah hong musak nuam a, tua i dahna, i kahna, i khitui luannate pen nang a ding, kei a dingin ah Topa in thathak ngahna le lampi thak hong sialsak nuam ahih manin ah, tukum in ah Topa kha tha bek tawh tai ding hang a, i mai-ah i phut ding hun le nite ah bangbang i tuak a i thuak zongin ah Topa nangma kha tha tawh tai ding hi. Gideon in ah Midian mite tawh kido dingin ah a kithawi laitakin ama galkapte ahi mimal in ah hih danin kido dingin ah mihing lungsim le mihing ngaihsutna tawh kuan zo ding ci-in ah a khentat hi leng, Gideon galkapte in Israel-te in zawh nading thu om lo hi. Bang hang hiam cih leh mi khat le mi 450 a kido ding, a kilai ding cih pen leitung mitmuhna ah hi thei ngiat lo hi. Ahi zongin ah Gideon in ah a nuntakna sungah a pomcip leh tua Israel mite in ah a ngaihsut penpen uh, a nuntakpih uh, a thubulpih uh bang hiam cih leh, eite tha tawh hih Kanaan gamte a luah ding i hi kei a, ei thahatna tawh hih Midian mite a zo ding i hi kei a, Topa thahatna tawh hihte do dingin ah zo ding cih pen amau i letkip thubulpi hi mawk hi. Tua ahih manin ute naute, i nuntakna sungah tukum ah i letkip ding a thukzaw nuntakna sungah Topa kei tha hi lo ding, Topa ko innkuan tha hi lo ding, Topa nangma kha tha bek tawh tai ding. Tua pen bulphuh nuam i hih manin ah hehpihna tawh Pa Mang nang, nong huh dia. La pen, i omna panin ah i thangah dandan in ah sa ding hang a, i ut le i omna pan kiap mete. Tukum in ah Topa'n a lamdang takin ah 2025 pen galdo ding na mai-ah hong pai phial a, na tuak phial ahi zongin ah Topa tha tawh zo ding hing, do zo ding hing, nawk zo ding hing cih pen upna tawh na pulak ngiat inla, na nuntakna sungah a beisa kum maimaite na sungah a kalsuan ding, a phuto ding i hih manin ah tuni in ah hih la tawh kiap kawm in ah i vekpi in ah sa khawm in ah kiapna nei khawm kawm ni maw? Kulhpite kimkawt pai zo in, kulhpi cip ding bek ngak in, sakulte a baihsa in om, galvante kigingsa in om, hi zong gualzawhna Topa nang hang bek. Mualte kin ding bek ngak in, mualte kin ding bek ngak in, upna tawh thu pia zo in, kulhpite kimkawt pai zo in, kulhpi cip ding bek ngak in, sakulte a baihsa in om, galvante kigingsa in om, hi zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu ding, galkap tam man hi lo, galkap tam man hi lo, na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo hi. Mualte kin ding bek ngak in, mualte kin ding bek ngak in, upna tawh thu pia zo in, kulhpite kimkawt pai zo in, kulhpi cip ding bek ngak in, sakulte a baihsa in om, galvante kigingsa in om, hi zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Mualte kin ding bek ngak in, mualte kin ding bek ngak in, upna tawh thu pia zo in, kulhpite kimkawt pai zo in, kulhpi cip ding bek ngak in, sakulte a baihsa in om, galvante kigingsa in om, hi zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu ding, galkap tam man hi lo, galvan hau man hi lo, na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo hi. Na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu ding, galkap tam man hi lo, galvan hau man hi lo, na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo hi. Na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu ding, galkap tam man hi lo, galvan hauh man hi lo, na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo hi. Ute naute, 2025 sungah bangzah takin ah nang ci le sa tawh do in, nang ci le sa tawh nial in, nang ci le sa tawh hanciam in, a beisa kum tampi tak, ni tampi tak, nai tampi tak na zawhzawh loh thu le late, haksatna tuamtuamte, 2025 sungah Topan ama tha tawh hong zawhpih ngiat ding hi. Amen. Praise the Lord. 2025 sungah na innkuan sungah Topan a lamdang in ah ama i ngiat ding hi. Amen, amen, amen. Mite mai-ah, aw, ken bangmah hih thei lopi ing. Aw, kei pau le ham zong siam lo. Aw, mite bangin ah kicinna khat zong nei lo. Mupau kampau zong siam lopi ing. Pilna siamna zong nei lopi ing ci-in ah, ute naute, nang le nang kineusak in. Gideon, Topa in ah a hopih ma-in, Topa hopihna aw a zak ma-in, a nuntakna sungah launa tawh kidim a nun. A galte lau in ah gam sungah bu-in, suangkaw hawmah bu-in ah, cih nading thei loin, aw, ka nuntakna ahih leh bangmah man nei nawn lo hi ta nga maw? Aw, galte khut sungah kei a si ding hi ta nga maw ci-in ah, lau in ah, ling in ah, suangkaw hawm sungah a buk laitakin Topa hopihna aw za hi. Tuni-in ah na nuntakna sungah, 2025 sungah Topa hopihna aw za teltel ding hi teh. Amen. Topa kiang pan hong pai tha ngah teltel ding hi teh. Amen. Topa hatna tha tawh tai hamtang ding hi teh. Amen. Na zawhzawh lote zo hamtang ding hi teh. Amen. Oh, halleluiah. Mualte king ding bek ngakin, upna tawh thupia zo in, kulhpite kimkot pai zo in, kulhpi cip ding bek ngakin, sakolte a baihsa in om, galvante kikingsa in om, hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Ka deih lai. Mualte king ding bek ngakin, upna tawh thupia zo in, kulhpite kimkot pai zo in, kulhpi cip ding bek ngakin, sakolte a baihsa in om, galvante kikingsa in om, hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu ding, galkap tam man hi lo, galvan hauh man hi lo, na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo. Na kha tha bek, na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu ding, galkap tam man hi lo, galvan hauh man hi lo, na kha tha bek tawh ciang ka tung zo hi. Halleluiah, halleluiah. I Topa khutbetna pia ziahziah dih ni. Halleluiah, amen. Halleluiah. Lungdam ei le music te ahi zong pamang sen Topan thupha pia kim ciat hen o. 2025 a thukzaw kalsuan kumah a zaw deuh inah tuni inah bang pulak nuam ka hiam cihleh, Luka lian 5 a neu 1 paninah 11, hih kikal teng tawmcik i en to dinga. Luka inah a at Luka Lai Siangtho sungah a lian 5 a neu 1 pan i etsuk tak cianginah khatvei Gennesaret tuili gei-ah Jesu dingin a om laitakin mite in Pasian thu za nuamin Jesu hong neh uh hi. Halleluiah. Mite inah a masa penpen inah a zak nop uh bang hiam cihleh Pasian thu. Zak nop penpen ding le thudang ladangte sanginah nuam i sak zawk nading mun pen Jesu sung bek. Halleluiah. Tua maninah Late lai-at pan bang na ci hiam cihleh, ni tul tampite pen mun dangah sum le pai a kicing takinah ka om a, neih le lam a kicing takinah ka om sanginah Topa, nangma inn sungah ni khat om ding bekbek ut zaw ing, ci-inah David in a na gelh mah bangin, 2025 sungah i zak nop penpen Topa thu bek hi ngiat ta hen. Halleluiah. Tua Topa thu inah i innkuan sung hong luak ngiat henla, tua Topa thu inah i mimal hong luak ngiat henla, a lamdang takinah a thukzaw nuntakna sungah Topan 2025 sungah hong taipih ngiat ta hen. Halleluiah. Tua Topa khutbetna pianah pahtawi ziahziah dih ni le. A neu nihna ah Jesu in tui gei-ah gunkuang nih a om a mu hi. Tua gunkuang nei ngasa bengte a gunkuang panun tuakkhia in tui sungah a ngente a sawp uh hi. Bang hanginah ngunkuang sung paninah, ngunkuang tung paninah hih Simon Peter-te tuili sungah tuaksukinah bang hangin a ngente uh sawp hiam? A thu pen i theihsa hi. Zan thapa inah tuili sung khempeuh a hih theih tawp unah Peter tenah ngen khuh, ngunkuang nih tawh ngen khuh, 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 a upmawh teng uh khuh, siam mahmah khin uh. Ahi zonginah zan thapai a khuh pen bangmah man lo uh hi. Dena kong gen, 2025 sungah ei tha pen suang ngiat lo ding hi hang. Topa tha mah, Topa mah hong taipih kei leh a ngeina i bat kik ding lauhuai hi. Topa mah hong taipih kei leh 2025 sungah a thukzaw nuntakna i muh loh khak ding lauhuai hi. Tukuma i thulu pen a thuk mahmah kammal ahi ve. Zai cih taka a zai, a thuk zaw a nuntakna. Kammal a kici veve sungah thuk cih taka a thuk, ko pau le thuk cip, cip cimit hi lai maw? Tua pen thuk mahmah a cihna, cip cimit. A ko pau a sitin gen vet leng bel suk cip cimit hi vet ahi maw? Hinah, hih kammal pen a zai mahmah kammal hinah, Biakna sungah ahih kei leh hih kha sung na lengah zong Jesu tawh kimu cih ciang hi lo. Jesu tawh i kimu khit tak ciangin ah a thuk zaw a bang ngah ding, bang semkhia ding ci ahi ve. Tua hi tak ciangah piangthak cih ciang hi lo, pianthak khit tak ciangin ah tua hi leh hih a thuk zaw nuntakna sungah bang cih leng hih a thuk zaw nuntakna ngah ding. Lam khat panin a ngaihsun leng hih a thuk zaw nuntakna i cih pen ei ci le sa tawh hanciamna tawh a ngah, i ngah zawh loh ding a thuk nuntakna hi leuleu. Dena kong gen dan mah in ah thuk mahmah hi ka cih dan mah in ah, zinglam ciang zong hih thulu mah tawh zong i siate khat peuhpeuh in hun zatna hong nei ding. Amau in zong a tuam khat le amau i lakzia khat mah zong hong gen ding. Bang hiam cih leh hih kammal pen thuk mahmah, zai mahmah, a zai mahmah kammal ahih manin ah, lakdan nong siam mahmah ding uh tua zong hong gen masa nuam ing. Hih munah Simon Peter le a lawmte in ah gunkuang tung pan tuaksuk in ah tuili sungah tua a ngente uh sawp in ah om uh hi. Bang hangin ah ngente sawp hiam cih leh zan thapai in ah tua tuili sunga a khuh ngasa pen om lo, man lo maw? Hih thu i ngaihsut tak ciangin ah bang piang thei hiam cih leh amau lawmta sungah zong kitotna piang thei thu ahi ve. Bang hang hih tuili a paipih na hiam? Tua kei kong genna uh a khat ah pai leng, tua lui khat ah pai leng, ei tua lamah pai leng cih pen khat le khat kitotna a piang thei thu khat hi leuleu hi. I innkuan sung khawngah, i mimal sung khawngah, i pawlpi sung khawngah i deihna a kibat loh, i paizia a kibat loh, i ngaihsutna a kibat loh tak ciangin ah, pauna zong om thei hi. Ahi zongin ah tuate pen lamdang ngaihsut ding hi lo a, Topa nasepna thak i muh nading hi ci-a i laksiam ding thupi mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Mihingte pen i kam tawh kipau ziauziau thei, kigamtakhial ziauziau thei. Kigamtakhial den lo bek, kipaukhial den lo bek hi in ah, ahi zong kikhial den. Tua ahih manin ah hih takah nungzuite adingin a i et tak ciangin ah cih nading thei nawn lo in ah a ngente uh a sawp laitak un Jesu va hawh hi. Jesu va pai hi. A neu 3. Tua gunkuangte lak pan Simon gunkuang sungah Jesu tuang a, lei tawh tawm a kigamla zek dingin a gunkuang a hot nadingin Simon kiangah a ngen hi. A gen hi. Tua ciangin gunkuang sungah tu a, tua lai panin thu a hilh hi. Simon gunkuang tungah Jesu hong kahtoh tak ciangin, denin ah a masa i sim masakna a neu 1na bang ci hiam cih leh, mite in ah tampi takin ah Jesu neh uh hi. Bang hang neh hiam cih leh Pasian thu za nuam hi ci. Pasian thu za nuam ahih manin Jesu va neh uh hi. Jesu zong gunkuang tung kahto in ah, gunkuang tung panin ah thuhilh kipan hi. I nuntakna sungah khat veivei tak ciangin ah i duh i deih a tuamtuam a tam luat ciang, i leitung mihing ngaihsutna tawh a tam luat ciangin ah i kha thanem baih mahmah. Nasep i gim luat ciang zong i pumpi gim ahih manin, i pumpi a gim luat ciangin ah i kha i lawpzah, i kha i sepnopzah pen i taksa in sem zo nawn lo. Tua a sep zawh nolh loh ni khat ni nih, kal khat kal nih khit tak ciangin ah i kha zong damdam hong kithei hi. Ahi zongin ah tua bang ciangin ah lungkiat ding hi lo. Mihingte i thanem laitakin ah, mihingte i lungkiat laitakin, mihingte i mangbat laitakin ah, eite pen i nuntakna ahih leh mi tungah a kingate hi loin, Pasian thu sungah, Pasian kammal tungah a kingate i hih manin, na thanem laitak, na lungkiat laitak, na mangbalh laitakin ah nang hong phong ding, nang hong domto ding, nang tha hong pia ding pen Topa tha, Kha Siangtho ompihna, Kha Siangtho lamlahna, Kha Siangtho hopihna, Topa kammal i simna tungtawnin ah khat teitei pan Topa in nang pen hong phong kik hamtang ding hi. Tua ahih manin ah i lungkiat laitak, i thanem laitak ahi zongin ah Topa kiang pan hong pai tha mah kisam i hih manin, Topa, nangma tha tawh, nangma hatna tawh hong taipih in, hong tonpih in i cih ding pen nak takpi in ah thupi hi. A neu lina ah, thuhilh a tawp ciangin Simon kiangah, tuithukna lamah na gunkuang hot inla, na ngen tawh ngasa khuh in, a ci hi. Tua ciangin Simon in, Sia aw, tuzan thapai ngasa ka khuh uh hangin khat zong ka man kei uh hi. Ahi zongin khuh in nong cih leh ka khuh ding hi, ci-in a dawng hi. Khatna ah bang hiam cih leh, a thukzaw nuntakna i ngah theih nadingin Jesu tawh i kimuh masak penpen a kul hi. Jesu tawh kimu lopi, Jesu tawh kihona, nopsakna, Jesu tawh kizopna om masa lopi-in a thukzaw nuntakna kitai thei nai lo hi. Tua ahih manin ah a thukzaw nuntakna i tai theih nadingin kal masa in ah bang hiam cih leh, Jesu pen i muh masak kul hi. I Lai Siangtho thakte sungah i et tak ciangin ah Jesu hong vak lai-in, leitung hong vak lai-in ah mi genthei, mi cimawh, mi a liam a bai, mittaw khelbaite tawh Jesu hong kimu kawikawi, hong kimu kawikawi in ah, Jesu tawh a kimu peuhpeuh, a kimu peuhpeuh pen suakta hi. Suakta hi. Halleluiah. Tua ahih manin a thukzaw nuntakna i tai theih nadingin ah, le lam khat ah gen leng, Jesu in ah hong taipih theih nadingin amah tawh i kimuh phot, i kizop phot a kul hi. Halleluiah. Sawltak a lian 3-na sung i et tak ciangin ah, Peter le Johan-te biakinn ah hong pai in ah, tua biakinn mai-ah a neu tung pana khebai, khutdawh ngen mi khat tawh na kimu ahi ve. A kimuh tak ciangah tua khebaipa in ah Jesu, ei lo, Peter le Johan-te kiangah lametna khat na na nei. Bang hang hiam cih leh a pai khempeuh tua kongpi mai, innpi mai-ah a pai khempeuh tung panin ah tua khebaipa lametna na nei a, ama lametna in bang hiam cih leh sum le pai piak ding tua a na lamen hi. Damna lamen ngam lo hi. Ahi hang Peter le Johan-te tua inn mai-ah hong pai in ah tua khebaipa tawh hong kimuh tak ciang, Peter le Johan in ah, tuni-in ah nang a dingin kong piak ding uh na a dang ka nei kei uh hi. Ahi zong ka neih, tuni-a ka gen nop, ka neih, i neih bangmah om lo a dang. Tuni-in ah i silh i tente, i khidap bulte, i bombite, i puante, i inn le i lo mate, i mawtawte, i zatte pen hong kikawm pak hi lel a, a zang pak hi. Ei a hi peuhmah lo. Ei a ahih loh dan pen sia leh kipai ahi ve. Bang hang? Ei a hi lo. Ei a taktak pen bang om hiam cih leh i neih Jesu bek pen ei a i sungah. Tua ei a i khin ahih manin a kipai thei ngiat lo i sungah. Jesu na san a kipan a kipai thei lo. Nang sungah hong teng den ding. Tua pen nang a i neih taktak pen silh le ten, neih le lam, inn le lote pen i zat pak bek hi a, i neih pen Jesu bek hi. Halleluiah. Tua i neih Jesu, Peter le Johan te in ah nang a dingin ah kong piak ding uh bangmah nei kei ung, sum le pai nei kei ung. Ahi zongin ah ka neih uh Jesu min tawh ding inla pai in. A tutna panin ah tua khebaipa domto in ah lam paipih hi. Tua hi leh tu kum a dingin ah a thukzaw nuntakna sungah Jesu tawh i kimuh khit tak ciang, i innkuan sungah Jesu i ki-uksak khit ciang, i pumpi, i nuntakna, i mimal nuntakna Jesu i ki-uksak khit ciang, Jesu tawh i kineih khit tak ciangin ah a thukzaw nuntakna nang bangci kalsuan nuam na hiam? Tuni-in ah nang sungah Jesu vangliatna om khin hi. Ahi zongin ah Jesu vangliatna a om khin na sunga pen na zat kei leh na sunga vangliatna i vangliatna pen kilang lo, a om lo mah, a om lo cih ciang mi muhna ah om lo, kilangkhia lo ahih manin ah nang a ding Jesu na ngahna ciang bek hi a, ahi zong a thukzaw nuntakna i cih pen denin ah zai mahmah ka cih mah bangin pawlkhatte a dingin ah na innkuan sungah tua a thukzaw nuntakna a beisa hunin ah na ngah ngei nai loh, hih pen ka ngah loh phamawh. Tua upna tak tawh kalsuan kinken, len kinken. Tua zong lampi khatah a thukzaw na taina hi a, pawlkhatte a dingin ah Topa piak ahi vangliatna, damsakna, thunget theihna a tuamtuamte ngah ahih manin mite lutungah thu ngenin thu a ngetsak tak ciangin ah damna ngah in ah vangliatna khat, Topa i tonpihna a thukzaw a muhna. Sum le pai zonnate ah lawhcinna ahi zongin ah, cidamna lamah lawhcinna ahi zong, 25 sungah, aw, kei a ngeina pen 2024 ciang bek hi lo ding. Jesu tawh ka kimuh ciang bek a kei pen 2025 sungah a kalsuan ding hi lo hi. A thukzaw nuntakna a nei ding hi cih pen i nuntakna sungah hih pen i letkip ding thupi mahmah hi. Halleluiah. A nuai-ah, aw, hi nai lo. Tuithukna lamah na gunkuang hot inla, na ngen tawh ngasa khuh in, ci. Zan thapai in ah a khuh na sa uh hi napi in, hih munah Peter-te lawmta in ah a khuhkhuhna munah Jesu in ah khuh kiksak hi. Tua hi leh koi munah khuhsak hiam cih leh, tuithukna munah na gunkuang hot inla, tua takah khuh in. Tua hi leh a thukna munah bang hanga Jesu in ah tua a gunkuang hotsak sese ai tam? A bang hang a daina ah, ahih kei leh tua a pang khat khawngah khuhsak lel lo ai tam? Hih kammal zong a thuk mahmah kammal khat hi. Bang hanga hih a thukna munah a gunkuang hotsak a, tua a thukna munah bang hang ngasa khuhsak sese hiam? Peter-te lawmta in ah hong pai in ah ngasa a thukna munah hong khuh tak ciang, a zan thapai-ah a khuhna mun vuah, bangmah a mat lohna munah Topa'n khuh in a cihna munah a khuh tak ciangin ah, ngasa ngen dimin ah hong kaikhia in, a Lai Siangtho sung a nuai-ah bang na ci hiam cih leh, gunkuang nih dim, dim lua kisa in ah gunkuang tui sung tum dektak, a ngen bang kek dektak ci liang hi. A hiang keksak lo hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah Peter-te lawmta kiangah Jesu in ah a thukna ah na gunkuang uh hot unla, pai unla, tua mun panin ah na ngen uh khuh un. Tua a thukna munah ngasa om sese hiam? Hi tuan lo hi. Jesu in ah tua Peter-te lawmta kiangah a thukna a sawl sese tak ciangin ah Peter-te lawmta in, "Aw, Topa, nang nong sawl ahih leh pai in ah ka khuh ding uh hi." Lawmte zong pai phei, pai phei in ah a thukna mun tuili a laizang hong tun tak ciangin ah, a laizang bel ci tuan kei in ah, a thukna mun hong tun tak ciangin ah hong khuh uh hi. Ngasa hong man uh hi. 2025 sungah na semsem cin a, sum le pai zongzong cin a, pilna sinsin cin a, ahih kei leh sum le pai zat pen kicing thei mahmah lo. Tua leh 2025 sungah bangci kalsuan ding? A thukzaw i cih pen bangci zek ding tua a thukzaw? Dena ka gen vat ahi. A thukzaw nuntakna i cih pen ei tha tawh zekkhiat vat, sep theih vat, ahih vat lohna thu. Peter-te lawmta in a thukna munah hong khuh tak ciangin, a nitaka a khuhkhuhna munah ngah pan ahih leh, a thukzaw nuntakna i cih in Jesu i kammal za in, Jesu tawh i kimuh khit tak ciangin ah, Jesu sawlna bangin i sep i bawl, Jesu sawlna bangin ah, Jesu makaihna bangin i nuntak tak ciang, a thukzaw nuntakna a kalsuan thei pan ding i hi ve leh. Halleluiah. A kitel hia? Tua pen ka gen nop a puaihpi hi in ah, na ngaihsunsun leucin hih kammal thupi mahmah hi. Khatvei hong gen lai ding hi. Jesu in ah Peter-te lawmta kiangah a thukna munah na ngen uh hot unla, tua takah na ngen uh pai un. Na ngunkuang uh hot unla, na ngen uh pai un, ci hi. Peter-te lawmta zong a zan thapai a khuhna uh bangmah a mat lohna panin Jesu sawlna tua a thukna munah a ngunkuang khawlsakin a ngen uh pai, a ngen uh tawh khuh uh hi. Bangmah a mat lohna mun panin ngasa ngen dimin kaikhia uh a, ngunkuang nih dim hi. Tua hi leh a thukzaw nuntakna i cih pen bang? 2025 sungah i daupai lohna, i mavan theih mahmah lohna, tua bel ei kigen theih om lo. Nang mimal, nang innkuan, tua le Pasian kizom ngiat dingin ah, Topa, 2025 ka kalsuan zia ding khatvei hong telsak kik in, hong hilh kik dih in, ci-a tua amah i hong hilh kikna tawh, hong hopih kikna tawh na tai tak ciangin ah a thukzaw nuntakna tungah kalsuan thei pan ding na hi ve. Halleluiah. Tua hi tak ciangah 2024 sungah, aw, hih mun ka sepsep, hih mun ka paipai, aw, hih munah pilna siamna ka sinsinna kilamdang kei veng aw, na cihna mun mah panin Topan thupha lianpi hong kaikhiasak dingin, ama vangliatna hong musak dingin, nidangin ah mite lutungah khut nga in ah thu na nget tak ciang dam lo ahih leh 2025 ah Topa aw na zak nak leh dam ding a, dam lote in damna ngah ding a, suakta lo mite in suahtakna ngah ngiat ding hi. 2024 in ah koimah dangah a paikhia ngei lo khat in ah a om cip. Kal khat zong a suangkhia ngei lo, ahih kei leh pulpit na leng a tung ngei lo khat na hih hangin 2025 ah Topa thu dong lecin Topa in hong hilh ding a, tua ama hilhna sungah a thuktakin Topa in hong kalsuanpih dingin. Peter-te lawmta in ah ngasa ngen dimin hong kaihkhiat uh tak ciang, aw, lamdang ei. Amau in, amau ci ai maw, lamdang ei. Ui, zani taka i pai, zani taka i ngen khu nai tak hi lo maw? Ka lai tam ei, tam ei, tam ei ci. Ngasa pen ngen dimin a kaikhia. Na ngaihsut ngei khak loh, na lungsim in ah, ai ke na ngaihsutna in ah ban kha ngei kenteh ci-a na koih thu le la na leng pen Topa in ah 2025 sungah hong ngaihsun theisak dingin, vision thak hong pia dingin, tua vision thak tawh na kalsuan tak ciangin ah na ma hong vang dingin, gualzawhna a banbana ngahto dingin, haksatna na tuah tak ciangin ah tua na haksatnate, aw, hih pen Topa hong vaikhak, Topa hong hilh hi dan hi cih tawh tua haksatnate pen kantanto ziahziah ding hi teh. Halleluiah. Tua dingin ah 2025 pen a thukzaw nuntakna sungah a beisa kumte nuntak ciang bek hi lo, Topa hoihna a thak a mu ngiat a, Topa hoihna innkuan le mimal mahmah in a sang ngiat dingin Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. A neu 8. Simon Peter in hih thu a muh ciangin Jesu mai-ah khukdin a, Topa aw, mawhnei mi ka hih manin ka kiang panin paikhia in. Tua hi leh bang hangin ah Simon Peter in ah Jesu kiangah, Topa, kei pen mawhnei mi ka hih manin ah ka kiang panin ah paikhia mengmeng in. Bang hang hih kammal zang hiam? Simon Peter nuntakna sungah Jesu tawh hong kimuh phetin pen aman a khentat hi lo ahi ve. Ang Jesu in a sap mi bel a tuam tek maw? A yang hih Peter te lawmta adingin ah bangci sap hiam cih leh, Simon Peter te le Jesu hong kimuh tak ciang, Jesu in ah Peter te lawmta muhtangin amaute tungah na lamdang lianpi lak masa hi. Peter te lawmta in ah, oi, lamdang ei, zan nitakin ah i a pan ngasa i khuh khuh i mat velh lo. Gim cih taka gim khua luang liangin ah i khuhna hi a, bangmah i mat lohna munah bang hangin ah ngasa ahi zahzah om hiam? Lamdangsa. Peter in ah, aw Topa, kei pen mawhnei mi ka hih manin ah ka kiang panin ah paikhia in. Jesu le amah a kiho ding, a kizop ding, amah a deihna bulpi in bang hiam cih leh, amah pen Jesu tawh a kizom ding na lengin a kimuh tak ciangin ah mimawh kisa lua, khial kisa lua. A khelhna teng Simon Peter hong kilat tak ciang, hong kitheih tak ciang Jesu khephungah hong kisungkhia hi. Tua hi leh Simon Peter in Jesu tawh a kimuh phetin ah, aw Jesu, nang pen Topa na hih manin ah, Pasian Tapa na hih manin ah hong zui ning ei, ci pah het loin ah Pasian in ah, Topa Jesu in ah Simon Peter te lawmta tungah bang lak hiam cih leh, na lamdang lianpi a up theih nading uh, a muan theih nading un ah hih munah Jesu na hong sem masa hi. Tuni in ah i nuntakna sungah, i innkuan sungah Jesu nasepna a lamdang i tuah hun om ding a, ahi zongin ah Jesu nasepna lamdang i muh ma, tua tawh hong sap ma in ah haksatna maw, gentheihna maw, a tuamtuam tawh hong sapna zong om ding a, hong thuhilhna zong om ding hi. Hih pen mi khat le khat kibang lo ding hi. Simon Peter in ah Topa kiangah, mawhnei mi ka hih manin ah ka kiang panin ah paikhia in. A masa penpen in ah Jesu tawh kimu uh a, Jesu na lamdang sep, na lamdang bawlnate hong mu in, Jesu in ah Peter te adingin a sepsak sate, a sepsak nate hong lungngaih tak ciangin ah, aw Topa, nang pen belhtak taktak le muantak taktak na hi ve maw? Topa taktak na hi ve, Pasian Tapa taktak na hi ve maw? Tua a theih tak ciang Pasian mai-ah hong kisungkhia, Jesu mai-ah hong kisungkhia hi. I nuntakna sungah Jesu mai-ah i kisunkhiat zelzel ding pen thupi mahmah hi. I mawh, i khelh hun om hi, kisungkhia in. Na kisunkhiat kei leh na kha cina dinga, na taksa cina dinga, a tawpna ah keu tumin ah Jesu Kumpa le Honpa na san hang na pumpi, na taksa pen gimthuakna ngah ding hi. A neu 9. Tua zanin ngasa tampi a matna hangun amah le a lawmte in lamdang a sa mahmah uh hi. Tua mah bangin Simon lawmte ahi Zebedee tapa James le Johan te in zong lamdang a sa uh hi. Jesu in Simon kiangah, lau kei in, tu-a kipanin ngasa mat bangin mi tampi a manpa na suak ding hi, a ci hi. Tui gei-ah a gunkuangte uh a tutpih khit uh ciangin a na khempeuh uh nusia-in Jesu a zui uh hi. Tua bangin ah lamdang sakna Simon Peter te lawmta teng tungah Jesu in ah na hong sep tak ciangin ah, Simon Peter ahi zong, Zebedee tapa James le Johan te ahi zong, lamdang sa Jesu in Simon kiangah bang na ci hiam cih leh, den in ah Simon in pen Jesu na na hopih pa ahi ve. Topa, mawhnei mi ka hih manin ah ka kiang panin ah paikhia in. Hih takah a mimal danin i tuat tak ciangin ah mi li khawng pha le kilawm maw? Hih bel kei upmawh pong hi. Bang hang hiam cih leh gunkuang nih ahih tak ciangah gunkuang khat tungah mi nih ta tuangsak pong. Hih in ah, hih mite in ah Jesu tawh kimuh tak ciangin ah, a diakin ah Simon Peter in ah Jesu hong hopih pah hi. I nuntakna sungah Jesu tawh i kimuh leh i hopih det ding kisam hi. Nisimin ah Jesu hopih, hopih, hopih. Hih takah Simon Peter bek hi lo napi in Jesu in ah kua na na hopih sese hiam cih leh Simon Peter mah na na hopih sese ahi ve. Bang hang hiam cih leh Simon Peter in ah Jesu pen na hopih zakzak zel e. Kam zong khial zel e, pau khial zel e, phamawh lo. Simon Peter in ah, aw, kei pen mawhnei mi hi lel ing, ka pau khial phial zongin ah Topa in ah, Jesu in ah hong maisak lel ding hi, ci-in aman pen Topa hopih ding pen lau vet lo taka itna tak le muanna tak tawh na hopih, na hopih, na hopih pahpah ahih manin Jesu in zong Simon Peter pen hih takah na na hopih pah in ah bang na na ci hiam cih leh, Simon kiangah, lau kei in. Hei, lau kei in. Jesu kiang pan lau kei in cih kammal i ngah ding pen thupi mahmah hi. I nisim nuntakna sungah launa pen a om den hi. Dipkuatna, patauhna a om den hi. Ahi zongin ah tuate sungah Jesu kiang pan a hong pai hopihna, lau kei in. Kei pen Na khempeuh a ukpa, a neipa, a zekpa hing. Mete, kei pen na pa hing, ci-a hopihna i zak tak ciangin ah launa teng a bei dan mah in ah tua hopihna pen nisim i ngah ding pen kitangsam den hi. A tawpna ah, tu-a kipanin ngasa mat bangin mi tampi a manpa na suak ding hi. Simon Peter, a dangte hopih nuam mahmah napi-in a Lai Siangtho mun, hih mun bang i et tak ciangin ah a lawm dangte na na hopih lo se in ah, tua Jesu a hopihpihpa Simon pen Jesu in nang pen ngasa tampi na mat mah bangin ah mi tampi a manpa kong suaksak ding hi, ci-in ah kamciam na na pia hi. Tua manin zong Peter tung panin ah na lamdangte piangin ah, Sawltak a lian 2 sung panin ah i et tak ciangin ah vantung panin ah Pasian nasepna meikuangte hong lengsuk in ah mipite tungah hong kitheh in ah mite hong lawngkha in, tua lawnkhakna munmun a lawnkhak peuhpeuh pen pau lamdang ahi zongin ah, tua a mai-a a pau mipa pau pen amau pau in zakna ahi zongin ah, tua munah na lamdang lianpi piang hi. 2025 sungah i lunggulhpi pen tua hi. Bangbang ahi zongin ah 2025 pen a ngeina bang hi lo ding. A thukzaw a i nuntakna hi ngiat dingin ah, tua i nuntakna sungah a masa pen penin ah Topa aw ngai ding hang a, Topa hong sawlna ngai ding hang a, tua Topa hong sawlna tawh i tai tak ciangin ah a beisa hun in ah bang mangbang a i omna, i gentheihna, i cihmawhna mun tektek mah panin Topa in nang a dingin ah lampi thak hong honsak ding a, tua lampi thak tungtawnin ah a thukzaw nuntakna Topa in hong musak ding a, Simon Peter a dingin ah ngasa na mat bangin mi tampi a man kong suaksak ding hi a cih mah bangin na nuntakna sungah Topa in a lamdang na nuntakna, na innkuan, i pawlpi sungah na hong sem ngiat ding hi. Halleluiah. 2025 pen khat i suankhiat ding pen lunggulh mahmah ing. Upna tawh a kalsuan ngei lo khat na hih leh upna tawh kalsuan hong kisinkhia inla, sepna tawh kalsuanna ah a kisin ngei lo khat na hih leh sepna tawh hong kalsuankhia inla, a beisa hun in ah, aw, ken hih sem thei ding ka hiam? Kei kicing kei veng aw, ci-a a beisa hun a na tontonna mun panin kal khat hong sikkhia inla, Topa ading, nangma ading, na innkuan ading, pawlpi adingin ah Topa in nang pen hong zang ngiat dingin, a thukzaw in ah Topa in hong taipih ngiat ding hi. Halleluiah. Mimal kim tua dingin ah Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Simon Peter a zat mah bangin, Simon Peter tungah kamciam a pia Jesu in, tuni-in ah nang le kei tungah kamciam hong pia in, tuni-in ah nang le kei tungah a thukzaw in ah kong taipih ding a, a thukzaw in ah nang kong zang ding a, a thukzaw in ah nang na kalsuan zo ding hi, ci-in ah hong hopih ngiat hi. Halleluiah. Mimal kim tuni a biakinn hong zuan, biakinn sung hong sikte ahi zongin, online pan hong kikhawm, a en lai dingte a kipan a za a ngai mimal kim nuntakna sungah Topa in ah 2025 ah a thukzaw ama hong tonpihna, ama hong kalsuanpihna i muh ngiatna hong hisak ngiat ta hen.